Monsieur Hussein, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Merci d'être l'invité cette semaine de l'interview du vendredi. Kan mo trouv ou koumsa, mo trouv Blood Donors Association, ena enn sel mo ki vinn dan mo labous, se Mega Blood Donation. Alor, kan sa pe koumanse la? Efektivman, Jean-Claude, Mega Blood Donation pe fer du 19 décembre au 22 sur l'esplanade de la municipalité de Port-Louis. E diran sa kat zour la, nou pe atann gagn omwin 1500 pint de san ou plis. E li pou koumanse de 8 er le matin pou termine a 5 er dan lapremidi. E sa kat zour la, nou pe invit lapopilasion, e sirtou bann dimoun ki abitie vinn donn disan pou Mega Blood Donation, vini, vinn donn zot disan, parski nou pe prepar nou a tout evantialite, sirtou pou sa peryod festiv ki pe vini devan nou la. Tansion ena enn mank de san, oubien bann dimoun okipe ek zot bann travay renovasion, travay lakaz, pintir lakaz, ouswa ena pou, biensir, enn pe lamizman, zot pou amize, zot pou kapav sorti pou donn disan. Be nou, nou pe fini fer le Mega Blood Donation an avans pou ki ena sifizaman disan pou nou kapav pas sa peryod festiv la. Li ase partikilie. Nou kapav dir se enn Mega Blood Donation normal. Normal, biensir. Me selman ki enn pe anormal parski nou sorti de sa 2 zan enn pe difisil de COVID-19 la. Eski lapreparasion de sa Mega Blood Donation la, li res parey, li fer parey oubien ti bizin fer de trwa azisteman isi e la? Efektivman, par rapor ek COVID, bon, kan nou tou nou kone kouma nou'nn evolie pandan le COVID, le konfinnman. E dayer, lane dernier, kone, Mega Blood Donation ti fer lor enn sel zour. E ti fer dan batiman Emmanuel Anquetil. Lane dernier, letan nou pas le peryod de konfinnman, nou trouve ti ankor ena bann protokol, bann restriksion saniter. Nou pa ti ena lot swa ki nou trouv bann nouvo lide, nouvo solision, kouma nou pou organiz le Mega Blood Donation, sirtou met an tet ki ena bann restriksion saniter. 50 personn, wi, kouma nou pou apel bann dimoun vinn donn disan. Nou'nn zwenn tou bann manm Blood Donors, ki mo dir mersi dayer, nou'nn zwenn, met latet ansam, fer enn ti brainstorming, nou vinn ek enn solision ki pena le swa, nou bizin fer sa lor 2, 3 zour. La, nou asize, nou panse, dir nou, pourkwa pa lor 4 zour, e nou ti met lord alfabetik. Savedir, premie zour, ti pou bann let A a M, deziem zour, N a Z, trwaziem zour, li revinn A a M, e katriem zour, e li'nn marse, hein, a mervey. Nou'nn gard nou 50 doner, kouma lalwa ti prevwar, nou'nn kontenir nou lafoul, nou'nn gard social distancing, le port du masque, tanperatir, tou sa ki ti'nn mansione, nou'nn fer tou. E nou ti bizin trouv enn solision. Erezman, tou inn pas bien e nou'nn gagn la kontribision de la minisipalite ki ase korek. Le mer inn ase zanti, inn les nou so lesplanad pou nou organiz sa, e sa inn pas bien. E mo kapav dir ou, hein, nou'nn gagn 1855 pint de san lane dernier. Donk, 1900 set ane si, sink an plis. Kouma la minisipalite de Port-Louis, le Lord Mayor inn akeyir sa? Bon. Lefet ki ou sanz enpe danplasman. Pou dir ou, Lord Mayor, li enn boug bien zenere, letan nou'nn al get li, nou'nn explik li lasitiasion. Wi, batiman Emmanuel Anquetil, sa lepok la, letan nou kalkil bann restriksion saniter, li ti bien restrin, bann plas ti bien restrin. La nou ena enn TA ki'nn vinn laba, nou ena eta sivil, kart didantite. Me ti bien, bien, bien sere. Apre, ena enn sant nevralzik osi, ena boukou minister monte. Be, aster ou met Mega Blood Donation, kouma pou fer 50 dimoun, kouma pou fer social distancing, ti difisil. Lide inn vini, nou dir nou al get le mer, nou gete si nou gagn sa so laplasman. Kan nou'nn ale, nou'nn explik li lasitiasion san ezite, li'nn apel so bann staff, so welfare officer, so bann dimoun ki konserne. Li'nn dir, pena problem, minisipalite, ok, li pe donn nou le feu vert. Li pa'nn mem donn nou, parski letan nou pe get lakantite plas ki nou pou servi, nou trouve li enn tipe sere, li'nn mem donn nou lari Divier Konsey pou nou kapav met enn latant e nou fer nou bann lanrezistreman. Se tou la, savedir lanrezistreman bann doner, fer dan lari Divier Konsey. Lerla nou pran bann doner, nou amenn sur l'esplanade, fer donn zot disan. Tousala inn fer dan le respe de protokol e restriksion saniter. Me sa bout la, kot ou pe dir la, kouma si dan Port-Louis oubien dan transpor, ou pe travay, Se enn landrwa ki siper frekante, sa. Wi. Kouma pou akonpagn sa bann dimoun la, ki ariv enn moman, zot pa kone ki laport, parski enn ti lantre, minisipalite la. E sa osi, li bon, enn zoli kestion. Nou bien prepar nou, hein, parski kan nou met sa dan latet, ti bizin kone kouma nou dir, kouma nou pou fer sa bann dimoun la vinn kot sa pwin ki pe donn disan la. Nou ti gagn lekip ki apel Professional First Aiders, ki ti pe donn nou koudme, enn kom bann first aiders laba. Anmemtan, sa bann dimoun la, sak doner oubien group doner ki'nn fer lanrezistreman, zot ti pe vinn kom enn gid, zot ti fer bann dimoun la swiv zot, zot amenn zot lor sa plas kot pou fer don disan la, met zot asize, sakenn atann so tour. E sa inn pas bien, bien, bien terib. Tou bann doner inn swiv sa ki nou dir zot e san okenn problem nou resi fer. Setadir lor sa trotwar la, pou ena enn separasion, enn zanr de separasion, non? Non, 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 li ouver, me tou dimoun kapav pase e nou pou ena bann dimoun ki pou la, pou kapav kontrol lasitiasion. Nou kone Covid, li pa ankor fini. Tou le semenn, selman ou pe lir bann rapor Minister de la Sante, pe swiv lasitiasion. Ena lot lagrip osi, enn ta dimoun pe gagn lagrip. Kouma zot pou tackle sa? Bon, e kouma ou kone, Covid, li enn priorite ki nou get bann protokol dabor. Kan nou get sa, e nou bizin respekte sertenn kiksoz. Normal, si enn dimoun pe vini, li pe touse, oubien nou trouve, si ena, letan nou fer so tanperatir, so tanperatir for, definitivman, nou dir li, be, pa bizin donn so disan zordi, sipa li bizin al fer enn tes oubien bann zafer koumsa. Me nou prepar nou a tout evantialite, le port du masque, si bizin mete. Nou ena, sirtou dan plas kot nou pou donn disan, nou pou dir, nou pa pou exize, me nou pou dir bann dimoun, si zot kapav met zot mask, e sirtou, nou pou tenir sa, bann sanitizers ki pou la an plas, pou ki bann dimoun kapav. Si nou ena lamwinn dout, nou pou koz ar lapersonn, nou pou dir li, be, pa bizin. Si mo, Hussein, si mo bien konpran protokol la, setadir, mo kapav marse vinn dan, a Larivier Konsey, mo pena mask, me eski kan mo pou rant dan le sirkwi, setadir mo rant lor Lesplanad, mo pou ena dokter, infirmier e lapersonn ki pou labank disan, mo pou oblize met sa mask, parski mo pe rant dan enn teritwar medikalize, ospitalize la. Bon, li pa obligatwarman, me nou pou rekomann ki met li. Si li ena li, e si lapersonn li vini, parski li pa, li Ou kapav donn enn mask osi. Sa osi nou kapav fer, si, par exanp, nou pe trouve ena lasitiasion obliz, sa osi nou, parski nou pou dan enn plas, kouma dir, medikalize, nou pou ena sa bann zafer la avek nou, nou kapav ofer enn mask, zis pou, kouma dir, gard sa bann restriksion la, si bizin, kouma nou dir, si bizin fer li, nou pou fer li. Me sinon, li pou enn plas ouver e nou pou rekomann ki port le mask. Ou dir chek tanperatir, chek, ki lezot zafer ankor ou pou bizin verifie prealableman ki ou dir mwa, alonze, met lebra drwet, ponpe. Priorite se pou chek zot tanperatir, e fizikman, si zot pe vini, si nou trouv enn dimoun pe touse, oubien bann zafer koumsa, nou fini, pou enn dimoun ki pou al koz ar li, petet pou dimann li, eski li pe gagn linflienza, oubien se enn, inn fini so bann tes. Nou pou ena kikenn ki pou apros ar li, pou ki demann li so sitiasion par rapor avek le Covid. Mo kestion sete, eski pou enn screening kapav, sa dimoun la, nou ena mo diabet tip 1, tip 2, ena HIV, pa kone, ou pa koz tou sa la. Bon. Ou bizin, kouma dir, kan mo vini, mo dir, mo pou donn disan, ok, bonzour, hein, mo donn papie, bon, ok. Sa enn kestion inpe pertinan, dan ki fason, parski enn dimoun kan li vinn donn disan, ena enn fis ki li ranpli, enn form. Lor sa form la, nou fini dimann li tou sa bann kestion ki ou'nn poz mwa la. Eski li diabetik, oubien ena ki bann malad, tou sa bann zafer la fini met lor kestion. Se li ki deside ki li pou met lor repons. Parski si li koz manti, se li ki pe pran sa risk la. Me nou dir li ki reponn sa bann An tout fransiz. Fransiz. Mintnan, ena bann tes ki fer, bon, enn dimoun, kan li vinn, li pa kone pa, bon, petet, sa mo ti bizin atir latansion lapopilasion, e sirtou bann dimoun ki kone zot ena le HIV. Ou kone, ena boukou doner ki vinn, ba, mo dir li doner parski li vinn donn so disan, inn teste pozitif HIV, zot kone zot ena sa, me zot revini, zot revinn donn zot disan, apre al trouve ki zot deza vini, inn deza kanaliz zot dan bann sant spesialize, zot deza okouran. Me sa bann dimoun la, nou konsey zot pa vini, parski, atansion, kelkepar, sa tes pa fer bien, enn dimoun, se pa enn sape, bon, kone tou tes pa 100% garanti. Sa sape al ek enn pasian, li riske infekte li. Donk, sa bann dimoun la, nou konsey zot pa vini. Me, a la riger, tou sa bann tes la, avan disan la sorti, li sorti ek sa doner la, li rant labank de san, tou sa bann tes la fer. HIV, sifilis, epatit. Tou sa bann la, MST, sifilis, tou sa bann la fer, wi. Fer tou sa la, e fode ki disan la senn, li korek, lerla ki li rant lor lasenn pou fer transfizion. Ale, nou koz bann ka, bann dimoun ki seropozitif, hein. Arive ki lasarz viral, kouma mo dir, li infim. Yes. Pran li, pa pran li, ki arive sa? Non, ou kone, dan sa kestioner la, lor la fini dir, sipa linn deza gagn bann relasion non proteze ek bann sertenn personn, tou sa la. Tou sa bann kestion la, lapersonn ki pou resevwar li, sa dimoun la, sa prepoze la, li pou get tou sa bann repons la. Si li trouv lamwinn dout, li pou poz bann kestion plis avanse pou kone lanatir de so relasion avek lapersonn. Mintnan, enn dimoun ki, bon, li kapav inn al infekte. Zordi, nou ena bann, dan labank de san, ena bann laparey ki kapav, bon, o prealab, dan bann zour ki swiv, kapav gete sipa lapersonn li infekte. HIV pozitif, wi. Ou konpran la? Ena bann laparey ki kapav teste sa. E li, dan bann zour, kouma dir, dan bann zour ki swiv. Me nou, erezman, ena sa. Si, kan lontan, ti bizin atann plizier zour, lerla gagn bann rezilta, lerla ti pou enn problem. Mo'nn koz diabet, ena enn eta osi ki nou apel leta prediabetik. Eski kan bann dokter la, pou dimoun la pa pou kone prediabet, parski li bwar so disik, li bwar so kafe avek kantite, avek tou so bann bwason gazez, be, enn zour landemin, li vinn tann dir li prediabetik, pa ti kone. Parski pran boukou letan. Eski pou ena bann tes dan se sans la, nou apel pik-pous, bon, pik-pous ou kapav kone, parski mo abitie trouv zot. Wi, sa se get emoglobin. Mo get emoglobin, get disik, non, pa kapav, tro boukou disik, pa pou kapav, misie, parski ou tes emoglobin, li pa satisfezan. Bon, les mo dir enn ti zafer. An prinsip, kan fer don de san, kan fer bann tes la, nou pa teste diabet. Enn lot zafer ki mo bizin dir, enn diabetik, li kapav donn so disan, si li pa pe fer inzeksion insilinn. Si li lor konprime, li pe swiv so dayet kouma so dokter inn dir li, a se moman la, li kapav donn so disan. Donk, nou pa teste diabet. Mem a labank de san, pa fer tes diabet. Savedir si enn dimoun donn so disan, mem so to disik dan so disan li for, li pase, sof, kouma mo dir, si li fer inzeksion insilinn. Me kouma sa? Li kapav manti lor sa form la, sa. Eski ou pran tel medikaman, li met wi, eski ou fer insilinn, ou met non. Be zisteman, akoz sa ki nou dir, ki zot bizin et fran. Et fran, parski imazine kan ou pe donn disan, se enn lot dimoun ki pou gagn sa. Atansion, kouma dir, avek sa bann fos repons ki nou done la, sa al kontaminn lapersonn. Ena kelke tan de sela, ou ti fer enn semenn daktivite. Wi, kouma nou ti koz bann zenn, eski inn porte? Bon. Dan le kad, dizon, dan Mega Blood la, ou kapav panse sa mesaz finn pase ena kelke semenn de sela la, li kapav, ou trouv de trwa etidian ki mintnan an konze, mo espere, zot vini, zot donn zot disan. Bon, li wi e non. Malerezman, li koumsa, kone, toudabor, les mo fer enn ti parantez. Boukou nou bann doner, inn koumans vie. Zot inn ariv laz pou pran retret. Vwala. Kom doner, hein. Be, lerla, nou met lanfaz, kan nou ti fer, ou mem ou'nn bien dir, nou fer enn seri aktivite. Dayer, nou ti met lanfaz dan nou klib Pledge 15. E, bon, nou gagn boukou bann dimoun ki responn favorableman. E li pe marse, hein, li pe marse, me nou pena sa kantite ki nou ti pe atann la. Donk, ankor enn fwa, nou pe fer lapel, nou pe fer lapel a sa bann zenn la, ki nou bann doner aktielman la, ena boukou parmi ki pe ariv laz pou aret donn disan, e fode ki lazenes ki pran larelev. E sirtou bann zenn ki ant 17 a 25 an, si zot kapav pran sa langazman la, ki zot pou donn zot disan omwin 15 fwa dan zot lavi. Kifer 15 fwa? Se enn sif. Nou met 15. Si lapersonn li donn so disan 15 fwa, li trouve li kapav donn ankor, li kapav kontigne. Savedir, li plito enn inisiasion o don de san. Me ou ena rekor la, Moris. Bon, ena ankor bann dimoun ki pe swiv, ki mo apresie, mo kontan, parski mwa, mo donn mo disan plis ki 100 fwa. Dayer, li rekonet par l'OMS e Minister Lasante. E mo ankouraz bann dimoun, bann lezot doner, swiv lepa. Parski nou pa kone, hein, mo pou dir ou fran, nou pa kone kisannla. Inisialman, kan mo ti donn mo disan premie fwa, mo ti dir, ki ete sa? Mo donn mo disan, parski mo ti pe travay enn plas, bannla pe gagn demi zourne konze, pe al lakaz, mo osi mo anvi al lakaz, mo donn mo disan. Me apre, ek kanpagn de sansibilizasion ki mo'nn ale, mo'nn organiz don disan kot momem dan landrwa kot mo reste a Bambou, bann spesialis dan labank de san inn vinn fer bann kozri, se atraver sa ki mo'nn konpran ki ete le don de san. Le don de san, li enn zafer zenerasionel. Kan ou dir mem sa, bann zenn pa vini, bann seki zot o bor de la retret sanginn, mwa, mo apel li koumsa, pa gagn transmision de sa bann, petet dan fami, enn de zanfan, me pa resi, on va dir, donn, gard lamasinri alime. Malerezman, li pa koumsa. E dayer, sa slogan ki nou pe servi pou sa mega blood donation la, li konsern samem, lavi nou fami pena pri. Kifer nou met sa slogan la? Nou met lanfaz lor lafami. Savedir, dizon dan mo fami, enn kikenn bizin disan, kifer noumem nou pa donn disan la an avangardis, pou ki dan kan enn nou fami pe bizin, li gagn disan la. Parski ki arive, fer kouma dir mo fami pe bizin disan, a se moman la, mo pe al rode, swa mo pe al donn disan momem. Fer kouma mo pe al donn disan. Me se pa sa disan la ki pou transfiz avek mo fami. Se enn lot dimoun. Me kifer nou pa pran le devan, dir, be nou al donn nou disan. Parski di moman ou vinn enn doner disan, ou ena ou kart, enn zour, enn ou fami pe bizin disan, li dan enn sitiasion difisil, mo pa krwar ki labank disan pou dir non, al rod doner. Sof dan bann ka extrem, kan ena enn sitiasion difisil, mank disan, lerla pou dir, be al rod. Me nou, a la Blood Donors Association, e dayer nou ti pran enn langazman pou World Blood Donor Day, la Journée Mondiale des Donneurs de Sang, ki okenn pasian, okenn pasian ki bizin disan, fode pa ki nou dir li, ey, rod doner amene, lerla to gagn transfizion. Me parfwa, ou bann kamarad dan radio, mo tande, wi, vwala, madam entel pou fer enn gran loperasion leker, be bizin disan tel tip, sipa ki zafer. Se sa, akoz, kifer ou krwar? Bon, mo pa dir ki lapersonn, li Ena, pena. Ena, pena. Lapersonn, li pena, kifer li pena donn, so fami pa donn disan. Aster kan li al rod kikenn pou donn disan. Ou kone, tou dimoun ena enn pretex. Mo ena travay. Mo bizin fer tel zafer, mo gagn pier zegwi. Lerla, be, lerla, bizin fer tou, kot li pou al rod so disan? E li bizin disan la. E sirtou si enn operasion ase serye, kouma leker, bann zafer koumsa. Be, bizin fer, bizin disan. Gro sirurzi. Vwala. Me bizin disan la, lerla, zot tourn zot ver laradio. Me la Blood Donors Association, li la, e nou, dayer, nou met nou nimero partou, lor lafis partou, ki nou dir, ninport kan, ninport ki ler, enn kikenn bizin disan, kontakte nou, nou pou fer le neseser. E sa langazman la, nou pran li. Me se pa enn langazman ke set fami la, oubien ou mama, sipa ou tantinn, ka ou kouzinn fer enn aksidan motosiklet, lipie koupe, pa kone kot ena, se osi ou langazman. Be wi. Ou pa kapav nek pran, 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 ou pa retourne. Exactement. Se sa ki, get zordi la, nou pou fer lansman de video pou sansibiliz bann nouvo doner, lapopilasion. Kouma nou dir, nou pe met lanfaz lor lafami. Ki nou fer, nou pran enn fami, ki enn dimoun ladan, enn so paran bizin disan. Nou anglob lafami, nou fer zot donn enn temwagnaz kouma sa inn pase, e kouma li, li ti done, li ti deza donn so disan limem, apre li bizin disan, kouma li ankouraz so bann zanfan pou vinn enn doner. E nou pran lot fami ki, li, leper, li donn disan, li ankouraz so bann zanfan, li ena enn zanfan ki pa ankor gagn 18 an, ki pou gagn 18 an dan kelke zour, li osi pe pran langazman pou li donn so disan. Savedir, nou pran enn fami ki inn resevwar disan ek enn fami ki doner disan. E zot dir ou ladan, dime, enn mo fami bizin disan, mo ena, dan mo lakaz, ena mo bann fami ki kapav donn disan. E zot kapav ed limanite osi. Ena enn mit. Nou koz sa lot fwa la, bizin repete. Ena linpresion ki dimoun, kouma dir, mo donn disan lindi, Mo mem group avek mo mama, mo frer, mo kouzin, mo vwazin, pou servi sa disan la. Setadir, si mo pa donn disan, mo pa pou gagn disan. Or, sa disan la, kan li fer sorti avek ou, enn spesialis ladan, ena enn bon bout tan ki li res dan labank disan. Apre, pe servi li. Sa pa dir, mo dir, last in, first out. Last in, last out. Kifer, sa ki nou pe dir, kifer nou met lanfaz lor bann fami pe donn disan ankor, parski si enn mo fami bizin disan, se pa sa disan ki ou pou done zordi la ki pou al avek li. Se enn lot dimoun ki'nn donn disan, enn lot doner volonter ki'nn donn disan, se so disan ki pou kapav al avek. Normal, li bizin mem group, mem rezis, tousala. Me nou, nou pe dir bann fami, vinn delavan. Omwin dan sak fami, ena enn doner. Ok? Gete, dan enn sel fami, kouma mo pe dir ou taler la, ena kat dimoun ki pe donn disan. Se 12 lavi. 12 lavi, si ou kalkile. E kan ou met koz fami ankor, sa 12 lavi la. Si sakenn enn per de fami, se 12 fami ki ou pe sove ankor. Ou konpran la? Be sa dimoun la, kan sa persepsion ki mo pe donn disan zordi, sa pa al ar mo fami la. Non. Se pa sa. Se linpresion ki dimoun gagn dan radio. Pa sa, hein, li pa sa. E se sa ki bann dimoun bizin pran konsians. Kan ou donn ou disan zordi, sa disan la, li bizin fer enn seri tes avan. Li bizin fer enn ti zafer ki apel karantenn, li bizin atann, tansion ena bann reaksion. Kan li fini chek sa, li sorti al fer bann tes kouma nou site taler la, HIV, chek sa, vwala. Kan tousala inn fini, kan inn apoz enn signatir lor la ki dir sa disan la, li korek, li senn, kapav al lasenn transfizion, lerla ki li sorti. Me, an atandan, fer koumadir ou fami bizin disan toutswit ki arive. Se sa ki nou dir, swaye avangardis, donn ou disan an avans. Ou pa pe sov ou fami la, ou pe sov enn lot dimoun, hein, lavi dotri. Me selman, mazine kan ou pe bizin disan la, ou sir ou pou gagn disan la. Me tou disan pa parey, ena O, iniversel, ena A, AB, ou ena negatif, ou ena pozitif, ou ena enn seri de konbinezon sa. Setadir pa tou disan ou kapav met avek tou dimoun. Zisteman, ala li la. Enn lot zafer ankor ki inportan, ou kone, ena kat group disan, kouma nou abitie dir, ena le group A, B, AB ek O. Ladan, ena de rezis, pozitif e negatif. Si enn doner, so fami, li apartenir a group A, mo met li A pozitif. Li bizin gagn enn group A pozitif, oubien AB pozitif, oubien O, oubien O pozitif, oubien O negatif. E li bon mo dir li osi, O negatif, se l'universal donor. Setadir li kapav donn tou group. Kouma enn Bondie ladan. Selman li kan li bizin, fode O negatif mem ki donn li, apar sa pa kapav. Me enn disan ase rar sa. Bien rar. Sirtou kan li negatif, li bien tigit dan lansam. Mintnan, si enn dimoun, li enn O pozitif, nou apel li osi enn doner iniversel. Selman li pa donn negatif, li donn tou sa bann ki pozitif la. Aster, ena enn zafer ki boukou dimoun pa kone, e dayer, nou fer enn nouvo panfle ki lakonpagni Edendale inn ofer nou gratwitman, inn sponsoriz nou sa. Lor la, nou met enn tab kot nou kone ki group disan, alor kisannla ki kapav resevwar li. E ladan ena enn zafer ki inportan, ena enn group disan ki apel AB pozitif. Li, li kapav resevwar disan avek tou bann lezot group, ki li pozitif, ki li negatif, li kapav resevwar tou, me li, kan li pou done, li bizin donn zis AB pozitif ek A pozitif. Me tou, li bon sa informasion la, bann dimoun kone, e dayer nou pe silonn Lil Moris an antie pou ki nou partaz sa panfle la e sa linformasion la. Mo bizin avoue, mo pa kone ki group disan ki mo ete. Ou sirman ou konn ou group. Definitivman. Mo pa kone si mo AB pozitif, AB negatif, A plis, B plis, C plis, non, O plis, non, mo pa kone, mo pa kone, mwa. Eski mo bizin kone? Definitivman. Kifer enn dimoun bizin konn so group disan, sirtou nou pa la, a labri de bann aksidan, bann maladi. Enn dimoun fer enn aksidan zordi, li bizin disan. Si li konn so group disan, li deza ena sa kelkepar, le servis ospitalie kapav fer so transfizion vit. Me, si bizin aster al fer so cross-matching, konn so group disan ki li pran inpe plis letan, sa plis letan la kapav et fatal. Donk, si enn dimoun li konn so group disan, li ena li kelkepar, li tre inportan. Kouma dir, mwa osi, mwa, mo konn mo group disan, mo B pozitif. Enn dimoun anvi konn so group disan, li bizin fer enn cross-matching. Cross-matching, li kapav fer li dan enn laboratwar, ouswa li vinn donn so disan, nou fer li, li fer li kado, dan labank de san, li konn li, gagn so ti kart, li kone ki so group disan. Koumadir, kan li pe donn so disan, enn incentives ki li konn so group disan. Nou ti pe koz bann miner, hein. Donk, si bann la anvi vinn disan, pa kestion ki zot vinn tousel. Definitivman. Bizin ena enn adilt. Pa enn adilt. Mama, papa, mama, papa, papa, sa, pa granmer, pa granper, pa ti kouzin, gran kouzinn. Enn paran pros, mama ou papa. Donk, next of kin. Pa pena, on va dire, kouzin, ou kouzin intel. Li deza arive, tonton vini, tonton pe donn disan, dir, "Non, mo nies sa." Be, bann la pa pou pran, parski, atansion, dime gagn problem la, fami dir, papa, mama dir, pa ti donn lotorizasion, ki vinn pran konsantman, se pa tonton, tantinn. Me fode li ki li papa ou mama. La, mo trouve ki dan sa panfle fek fer alizion la, bizin, kouma prepar zot pou enn don disan? Premie zafer, bizin manze, bwar. Manze. Pa sa osi, e mo ti dan enn emision radio se matin, mo gagn mem kestion, li dir, "Me ki bizin fer lematin?" Me pa lematin. Se tout enn preparasion, li pase lontan, ou bizin, kouma dir, ou bizin fizikman ou pre, ou an bonn sante e moralman, ou prepar ou pou ou kapav donn ou disan. Mintnan, lavey, ou kone dimans pou donn disan, samdi, ou bwar inpe likid plis, kan mo dir likid, mo dir biensir inpe zi, oubien delo, oubien dite, me pa bann bwason alkolize. Right? Ou bwar sa, ou dormi bien lavey, pou ki landime, kan ou vinn donn ou disan, ou pa pe gagn somey, oubien paret inpe fatige. Mintnan, boukou dimoun ena sa persepsion la, ki kan zot vinn donn zot disan, sirtou don disan normal la, bizin res azin. Non. Kouma dir, pa al dan dispanser. Wi. Sa, kan ou al dispanser la, sa kan ou pe teste ou to disik dan ou disan. Me non, kan ou vinn donn ou disan pou sov lavi, ou manze, ou pran ou ti kolasion lematin, ou ti dezene, ou dite, ou ti dipin griye, ou vini, me pa enn repa kopie. Fode pa enn repa lour, mem kan ou pe vini la, diran lazourne. Be, ena dimoun, li gagn tandans pran so dezene, me nou konsey zot pa manz enn repa lour, vinn donn zot disan, mem apre, lerla zot kapav al konsom zot manze apre. Kan fini pas ar dokter, fini donn disan, ki bann zes a fer? Bon. Ena dimoun dir, inn dir mwa, mo'nn al done, apre mo santi mo ena enn espes febles, mo lekor large. Me mo'nn sorti, bon, se mo ti prese, mo'nn mars vit, apre enn sel kout, mo... Zisteman. Zisteman. Mo gagn enn sort de detourdisman. Tou nwar, wi. Vwala. Be, ou kone, enn dimoun kan li donn disan, ena bann prekosion. Savedir, depi li rant lor sa sit ki pe fer don disan la, fini, lekip medikal, oubien bann blood donors, oubien bann lasosiasion ki pe organize, fini pran li an sarz. Pran li an sarz kouma? Amenn li, koz ar li. Kan pe koz ar li, fini met li dan enn mod doner mem la, pou donn so disan. Gid li, pran li, amenn li ziska le propoze premie, li pou fini ranpli so form tou, ki pou pik so pous. Kan fini pik so pous, si trouve so bann emoglobinn tou korek, li bizin 12.5 gram par desilit. Si tousala korek, lerla li pas letap swivan, li pou fer so tes tansion arteriel, pou get so, bon, si li korek, so tansion tou bon, lerla pou fer so priz de san. Mintnan, kan li fini fer so priz de san, li pa lev toutswit. Sa infirmie oubien staff ki pe get li la, pou dir li, "Atann enn ti moman, relax." Kan ariv enn sertenn ler, pou dir li, "Ok, ou kapav leve, ou al asiz, ena enn plas ki zot pran enn ti kola, enn ti zi, oubien enn ti siro, enn ti zafer." Zot asize, enn ti kolasion. Zot asize. Omwin 15, 20 minit, zot bizin asize. Si ena pou ena kit reaksion la, pou fini ena. Mersi. Parey kouma Covid sa. Bon, kan ti fini fer pikir, fer nou asize, sipa nou gagn, tcheke, tcheke, sipa nou pa fer, nou pa gagn problem, apre dir nou al lakaz. Me lerla, kan fini fer 15, 20 minit la, si ou korek, ou pa pe gagn bann ti vertiz, parski si ena pou gagn li, ou fini gagn li preske toutswit. Ase ena bann dimoun, kan zot fini sorti, ou kone, sa dimoun ki fer tir ou disan la, li fini dir ou, be, ou kone kan ou pe sorti, pez ou ledwa lor sa lastoplas la pou, kouma dir, anpes li segne. Me ena boukou dimoun, zot gagn tandans larg lame la. Me kan ou la, ou kone sa, li klot la, disan la kaye, anpes li sorti dan kot ou lavenn. Me si ou nek ouver ou lame, ou fer enn zefor, li tir sa espes sikatris, kot linn sikatrize la, li kas sa pou zot la. Me disan la resorti. Me samem ki nou dir pez li. Ase si enn dimoun, linn sorti, ou trouv li ase pran li enn sigaret, oubien li al dibout dan soley, oubien li pe al fer enn zafer fizik ki ase lour, konsekan. Me lerla li pou gagn bann ti problem, li kapav gagn bann vertiz, li kapav trouv nwar, pou li kolaps, gagn problem. Aster, problem ki ete, si enn dimoun, li la kot bann prepoze medikal la, la, bann la pou pran li an sarz, pou get li, me fer mwayin sorti, li marse, ale, al tonbe enn plas. Bon, li tonbe, pa pou kone ki'nn ariv li. Ki'nn ariv li, li tonbe, la, se bizin get bann SAMU, servis, egzakteman. Donk, seki pa bizin fer, seki lev debout, marse, bizin respekte sa 15 minit la, 15 minit la, asize, respir enn bon kou, evit mars dan soley, dan Port Louis, enpe bien difisil. Mars a lonb, apre kan rant lakaz, relax. Relax. Pran 3 er tan, 4 er tan. Ah, enn bon bout tan. Wi, lerla, pa fer, sa ki, kan mo dir 3 er tan, pa fer bann lexersis fizik oubien bann travay dir pou, kouma dir, ou santi ou mal alez. Ou repoze, parski ou fek donn disan, ou likid inn sort, ou tir konbien likid dan ou lekor, li dimann enn sertenn repo. Me li pa kout nanye si ou pran enn ti tan de repo. Sa kestion la, tou dimoun poz ou li. Mo donn disan azordi, dan kelke mwa, li pou et mwa. Ki so kote benefik? Bon. Eski ena bann, avan ou repet ou bann repons ou abitie, eski ena bann nouvel etid mintnan pe montre ke fer enn don disan, li bon pou leker, li bon pou nou sistem sangin limem? Bien sir. Kone, mo pou dir ou, kan enn dimoun donn so disan, boukou paramet diminie, bese. Kolesterol, ou lepeser disan, se sa ki nou apel lemoglobin. Kone, ena fwa bann la va dir ou disan vinn lefwa. E sa, se sa, kan ou get enn dimoun, li, kan so emoglobin inn monte, li'nn ariv, sepa, 15, 16, 17, me la, li grav. Sa kapav donn ou enn problem kardiak. Tandi ki si ou donn ou disan, e sa, se sa ki nou ankouraz bann dimoun donn zot disan, li enn de bann solision pou evit bann problem kardiak. Mo explik mwa enn lot ti zafer. Fer mwa sa mo leker, tan ki mo disan mins, leker la bat normal, ou pa ena bann problem tansion, ou pena nanye. Me, kone, ou manze, ou konsom bann, ou vieyi, ou strese, voilà. Ou disan, zanfan donn ou traka. Li bonifie, li, wi, li bonifie, ena stres. Me disan la, li vinn epe. Me aster, kan li pou pas par ou leker. Me si ou, kan li ti 12, 13, ti pe fer zefor koumsa. Kan li'nn ogmante, li vinn, emoglobin la 15, 17. Me li fer plis zefor. Me kan li fer plis zefor, la, ou kapav gagn bann problem. Me tandi ki si ou donn ou disan, disan la inn aminsi, definitivman, ou pou respir lasante. Mintnan, ou kone dan enn dimoun so lekor, so bann selil, kan ou tir ou disan, ou bann selil emoglobin, li rezenere. E sa dan lipie, dan ou lipie, dan lamwel osez. Dan lamwel osez. Li reprodwir, li donn ou bann nouvo selil. Kouma nou dir, ou fer enn servicing dan ou lekor, ou razeni. Hein? Anplis, ou sov lavi, ou razeni. E wi, ou sov lavi mem, parski kan ou pe fer sa, ou pe razenir ou soz, kouma apele, ou bann selil. Se ou mem ki gagn bann sa benefis la. Me se sa ki nou dir, bann dimoun, ena boukou benefis dan donn disan, ki ou pe ed sa, li osi pe gagne, ou osi ou pe gagne. Toultan ou dir sa, enn pint de san, li kapav sov trwa lavi, parski ena bann konpozan dan disan ki nou konn emoglobin, li sarye loksizenn, ena plasma, ena bann plaket osi. Sa plaket la, li servi spesialman pou divers maladi dan lepei. Kanser, bann, kone, li bon bann dimoun ki pe ekout nou kone, ena bon, ena dimoun ki konn li, ena ki pa ankor konn li. Dan disan, ena kat konpozan. Ena leplasma, sa se sa likid ki kontenir lezot konpozan la. Ena leglobil rouz, globil blan e leplaket. Sakenn ena so travay spesifik. Globil rouz, li transport loksizenn, li ed ou pou respire, respire, pa vinn anemik. Globil blan, li ena bann solda ki ena bann antikor, kan ena enn problem dan lekor, bann viris, bann bakteri ki pe atak ou, li lager kont bann la, li ed, me, kouma dir, kontenir sa bann atak la. Aster plaket, li so linportans, li extraordiner. Enn dimoun pe segne, plaket, li sikatriz sa segne. Sa fer lakrout la. Exakteman. Li fer sa. Me ou trouve dan boukou plas, dan radio, swa dan, ou pe tann dir, mo pe bizin, tel dimoun pe bizin, sipa wit inite de plaket, parski li pou sa. Enn pasian kansere, li bizin sa, kan li fer so bann simioterapie, so bann tretman, li bese e li bizin met sa pou li kapav res an bonn sante. La, li bon mo dir sa. Mo ti ena, nou ti fer enn don disan kelke tan de sela. Ti ena enn pasian dan mo landrwa ki ti pe bizin plaket pou li kapav gagn so swin paliatif. Paliatif, savedir pou li kapav res an vi, parski dokter ti fini kondann li. E nou fini prepar nou, parski letan pou al rod plaket avek bann dimoun vinn donn disan, li pa fasil, nou dir, les noumem nou organiz enn don disan. Malerezman, nou ti fer sa le 2 novam, zour konze piblik, dimans presedan, so, lavey, kanmem dimans avan, lapersonn inn desede. Malere, me selman ou realize lapersonn, depi nou koumans ed li pou gagn so swin paliatif avek plaket, inn res apepre, inn roule, inn gagn tretman apepre enn mwa. Savedir, enn mwa, nou kapav mintenir li an vi. E imazinn zot konbien dimoun kapav gagn lavi sov si nou donn nou disan, e par la, nou fer le don de plaket. Kan ou dir mwa wit inite de plaket, savedir wit pos disan, oubien li enn inite inpe spesial, spesial sa? Wi, wi, get sa. Lontan, letan ti pe donn plaket, ti pe bizin, fer kouma dir, mo bizin enn inite de plaket B pozitif. Mo bizin rod 10, 12, mem 15 poset de san ki kolekte dan enn kolekt B pozitif, amenn sa labank de san, fer fractionation, separasion. Separ plaket la, lerla, fer sa vinn enn inite. Mintnan la, a se zour, nou ena enn laparey ki apel apheresis machine, ki li fer li, pik zegwi, tou parey. Bon, ena bann kriter ki bizin respekte, e kan ou fini respekte tou sa la, brans ou lor sa laparey la, pik sa zegwi la dan ou lavenn parey kouma pe tir ou disan. Masinn la, li tir ou disan. Mo servi enn term la, apel sa le sang complet. Kan mo dir le sang complet, pa tir tou disan dan lekor. Se sa kat konpozan la, li tir li. Fer kouma dir li bizin sis inite. Li fer li enn inite, fer kouma dir enn inite li 100 ml, li pou fer li 100 ml par 100 ml. Li tir 100 ml ou disan, li arete, li separ sa plaket la. Kan li fini tir sa 100 ml plaket la, lot trwa ki reste la, li retourn li dan ou lekor. Kan li fini fer sa, li fini retourn li, li rekoumanse, li retir ankor ou disan, li refer separasion plaket la, li retourn. Savedir si bizin sis inite, li fer sis fwa loperasion. Mem zafer, e li fer sa ek enn sel dimoun. Li pli sink, li pli korek, pena okenn reaksion, pena okenn problem maladi. E zis enn sel ti sousi ki ena, li pran inpe plis letan. Se pou sa ki nou pa gagn boukou doner ki vinn fer zis plaket. Fode ki enn fami malad, bien malad, lerla ki zot vini. Bon, les nou retourn inpe, nou fer inpe letour lopital. Les nou retourn inpe. Donk, kat zour la, ou ena lekip, sirman Minister de la Sante, Bien sir. minisipal. Kat zour, li long, sa, konpare a enn zour. Bien sir. E si ou santi ou, zot lekip santi zot fizikman ageri pou fer sa lor kat zour? Bon, Jean-Claude, nou, enn kou nou fer li, nou gagn lexperyans. E kouma ou kone, nou ena, koz pou, bon, labank de san, zot pe pran zot dispozision, ki zot pou fer de lekip pou travay lor kat zour. Savedir, sa lekip ki pou travay lindi la, li pa pou travay mardi. E li pou Covid, mo dir, hein. Wi, zot pou alterne. Alterne. Blood Donors Association osi, parey. Petet mwa kom prezidan, mo pou laba toulezour ek serten mo bann manm managing committee. Me pou nou gagn soutien, pou nou kapav evolie sa kat zour la, nou met lanfaz lor koudme nou bann rezional. Nou ena sis rezional atraver lil, nou get zot, nou kontakte zot, nou fer reynion avek zot, pou ki sak zour, omwin, ena enn rezional ki pran sarz sa don disan la. Savedir, get, nou ena, mwa, mo abit Bambous, mo ena Western. Mo lekip Western, zot pou la zedi le 22. Nou ena enn lekip dan lesid, bann-la pou vini mardi le 20. Nou ena bann lenor, nou ena, sakenn pou pran enn zour. Aster bann ki vinn anplis, bann lezot asosiasion ki anvi donn koudme, zot la bienveni, zot vini, zot soutenir nou, e mo panse li pou pas bien, san okenn problem. Mem bann first aiders si, nou koz ar zot, zot finn pran zot dispozision, zot pou la dan sa kat zour. Enn invitasion pou bann dimoun vini, sirtou bann 17 plus. Wi. Mersi Jean-Claude, ankor enn fwa, pou ou soutien ki ou pe donn lasosiasion, parski li inportan ki nou pas par media pou ki nou pas linformasion a tou dimoun. E ankor enn fwa, nou met lanfaz kan nou dir, boukou nou bann doner pe vieyi, zot pou pran laretret tre biento, ou sa bann fini pran osi. E nou invit sa bann zenn ki, bon, bann ki 17 an, ki anvi donn zot disan pou Mega Blood Donation, nou invit zot vini avek zot paran. E zot paran ki pe vini pe akonpagne, si zot kapav donn zot disan, tan mie. Sa three in one, sa. Se sa lafami, hein. E nou invit lapopilasion an zeneral, bann ki abitie vinn donn zot disan pou Mega Blood Donation, zot fer li pandan 22 an. Ankor enn fwa, nou fer enn lapel avek zot. Vini, vinn donn zot disan. Nou pe atann ki gagn 1500 ou plis pint de san pou ki nou pas sa period festiv la, e sa bann pasian ki pe atann pou gagn sa disan la pou zot transfizion, zot gagn li san okenn problem. Hossein, mersi boukou. Se mwa ki dir ou mersi, Jean-Claude. Mo espere nou gagn ou soutien dan lavenir ankor.